Untuk mencegah penyebaran virus corona, diharapkan para penumpang semuanya untuk selalu menjaga jarak, menggunakan masker, dan tidak lupa menggunakan hand sanitizer. Dan pastikan Anda telah divaksin.